Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan re hatin ehlen we sehlen gelê temaşevana. Û van hevalê got selam dana em ji wan re dibêjin we aleykum selam ve rehmetullahi ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan re hatin aleykum selam. Aleykum selam. Gelê temaşevana dîsa di weşaneke zindî de her tim ji qanûn û nîzama Allah Teala û ji hedîsên pêxemberî wî pêve em tiştekî dî nabêjin. Bê çawa di her dewletekê de zilamê dewletê her tim ji qanûna wê dewleta xwe diştexilin. Îman û bawerî bi wê qanûna serok û mezinê xwe Got çê kiriye îmanê bi wê tênin. Zilamê dewletê her tim ji qanûnê xwe xeber didin û behsa qanûnê xwe ji millet re dikin. Newa erd û asîman xuliqandiye û newa însan xuliqandiye û digel wê jî qanûna ser serê însana got çê dikin. Qanûnê xwe ji millet re dibêjin. Ê divê ku em jî qanûnê Rebbê xwe, Xaliqê xwe yê ku erd û asîman xuliqandiye û em çêkirine ji tunebûnî, qanûn û nîzam û anayasa ku ji me re şandiye bi Qurana pîroz û Resûlê wî ku ji me re şandiye Pêxember aleyhî selatû weselam divê ku em çi bikin? Em jî her tim behsa wî bikin. Dîsa ji Qurana pîroz em ê çend ayet em ê bêjin gelê temaşevanan. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Van hevalê got selam dana, car bêje aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji suretê Fatir em ê çend ayetan inşallah em ê bêjin suretê Fatir. Suretê Fatir ayeta siya. Rabbê alemê dibe ya eyyuhen nas gelî insana, gelî mirova. Uzkuru ni'metallahi aleykum. Ni'metê Allah Teala ê li ser xwe bi bîr bêne. Yani Allah Teala ni'met li we kirine. Qencî li we kirine. Wan ni'meta, wa qenciya bi bîr bênin. Ji insana hemû re dibêje. Gelî mirova, gelî insana. Divê ka em ê ni'metê Allah Teala bijmêrin, em nikarin bijmêrin. Ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah Teala dibê heger hûn bê em ê ni'metê Allah Teala bijmêrin, hûn nikarin hemû zetin bikin û bijmêrin. Erd û asîman û roj û heyv û stêrk û dar û ber û Taam û fêkî û heywanat û tiştê di kaînatê de hemû di xizmeta me însana de Allah Teala musexir kiriye. Çav û dest û ling û ziman û gurçik û qelb û kezeb û mîde û evqa nîmet dane me. Xwarin û vexwarin em nikarin bijimêrin yanî Allah Teala gotiye hûn nikarin bijimêrin nikarin. Haydî van nîmeta bi bîr bênin. Îdî bîranîn çi ye? Got bênê bîra xwe ku Allah Teala nîmet te kirina, bîranîn ew e ku naxwe tu jê re teslîm bibî. Tu ji qanûn û anayasa wî pê ve tu ti qanûnê din qebûl nekî. Heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê ji Allah pê ve tu nedê ti kesî dî. Ha bîranîn ev e. Hel min xaliqin geyrullahi Ma ji Allah pê ve hinek xaliq hene. Hel min xaliqin geyrullahi Ma ji Allah pê ve hinek xaliq hene, nîne. Ji Allah Teala pê ve çi xaliqekî ku em çêkiribin erd û asîman û kaînat xuliqandibê nîne. Ya ew nikarin pelekê, nikarin pirtê mêşekê, nikarin pela darekê bixuliqên, nikarin pelek dar bixuliqênin. Ê piştî ku ji Allah pê ve xaliq nînin, ê dibê ku nexwe ji qanûnê wî pê ve, ji anayasa wî pê ve em ti qanûn û nîzamê din em qebûl nekin, heqê hakimiyetê wî û netimê ji Allah pê ve em nedine ti kesî dî. Yerzuqukum mine semai wel ardî. Rizq didê we ji ezmana û ji erdê. Yanî rizqê we didê we. Ewî rizqî ji ezmana jî ji we re dişênê. Got çi ye? Ev barana ku ji me re dişênê ev ya dibe sebebê rizq. Ew tîrêjê tavê, ew tav ronahî ew jî sebebê rizq e ku tav nedê şînayî û dexlê û dartewla û taam û fêkiya û geya çênabe. Û wel arzî û erd jî. Wî rizqê me wan dara, wa dexla, wa ewka ji erdê şîn dike. Ê wekî ku rizq ew didê me ê dibê ku naxwe Em ji wî tenê re îbadet bikin. Em qanûn û nîzamê wî tenê li xwe qebûl bikin, ji anayasa wî pê ve û pêxemberê wî pê ve em ji ti kesî dî re em teslîm nebin. La îlaha îlla huwa. Ji Allah pê ve tu îlahê din nînin. La îlaha îlla huwa. Ji Allah pê ve îlahê heq Ku îlehtiyê heq bikin em ji wa re îtaetê bikin nînin. Îleh maneyê wê çi ye? Yê ku ser serê me qanûna çêkê. Îleh yê ku heqê hakimiyetê jê re bê. Îleh yê ku qanûna çêdikê. Îdî ev îlehtî, ev qanûnçêkirin ne ji ti kesî re ye, îlla huwe ji Allah re ye. Tu nabê ji xeyrî Allah Teala Tu qanûn û nîzamê kê li xwe qebûl bikê, tu ji qanûn û nîzamê kê re tu teslîm bibê mana wê ew e ku tu wî dikê îlahê xwe. Mana wê ew e ku tu wî dikê îlahê xwe. Mana wê ew e ku tu wî dikê îlahê xwe. Fe'enna tu'fekûn. Vêca piştî ku Xaliq ji Allah pê ve Xaliq nîne û yê ku rizq didê we li asîmana û li erdê ew e û ji wî pê ve ti îlah nîne naxwe berê we bi ku ve tê zîvirandin. Yanî hûn berê xwe ji Allah Teala hûn dizîvirênin û hûn berê xwe didine hinek însanê weke xwe. Însan ne weke we ne ku ew jî wê bimirin ser serê we qanûna çêdikin hûn qanûnê we qebûl dikin bi layîqliqê û ilmaniyê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmê bi qanûnê beşerî hûn radibin va însanê wilo hûn wa dikine îlahê xwe fe enna tu'fekûn ew berê we ku ve tê zîvirandin we berê xwe bi ku ve zîvirandiye berê xwe nedine ji xeyrî Allah Teala berê xwe nezîvirênin bal ti kesî ve. Benê gelê temaşevana. Mele gelê temaşevana kal pirsî û mêzêne. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Belê. Ev layıklık, ilmanî, mane wê çi ye? Yani bila Allah Teala alaqa xwe bi heyat û jiyanê newênê. Yani serok û mezinê dewletê, millet bila ew xwe bi rêveber bibe. Yani bila ew xwe qanûn û nîzama ser serê xwe çêke. Heqê hakimiyetê û yönetimê bila bidine destê însanekî û bila Allah Teala alaqa xwe me newêne. Yani ev qanûna ku şiyandî û ew pêxemberê ku şiyandî bila têkilî heyat û jiyana me nebin. Yani Allah Teala bila me bixulqênê, bila rizqê me bidê me, bila ji me re şev û rojê çêkê, baranê bibarênê, lê êdî bila eleqa xwe me newênê. Yani ev qanûna ku şiyandî, ev Quran û ew pêxemberê ku şiyandî bila têkilî heyat û jiyana me nebin. Em çi dikin, çi nakin, esil em in. Na çênabe. Ji ticareta me bila xeber nedê. Ji xwarin û vexwarina me bila xeber nedê. Ji urf û adetê me bila xeber nedê. Ji cil û bergê me bila xeber nedê. Ji zewac û berdanê bila xeber nedê. Ji keyf û zewqa me bila xeber nedê tiştekî wilo nîne. Aydî layîqliq mana wê ev e kî got bê bila dîn eleqa xwe heyatê newênê. Em ê heyata xwe bi nîzam bikin. Ewlo çênabê gelê temaşevana. Allah Teala heyat wî daye me, wî em xuliqandiya ew ê ji heyata me jî xeber bide wê mudaxele bike. Got Allah Teala xeber nedê naxwe heq heqê kî ye? Helbet heq heqê Allah Teala ye. Weke te herê malekî xwediyê malê got eleqa xwe bi te newênê naxwe tê eleqa xwe bi xwediyê malê bênê. Yani xwediyê malê wê ji te re bê filan tiştî bike filan tiştî neka. An tê ji xwediyê malê re tê bê filan tiştî bike filan tiştî neka rabe rûne here filan deverê neçe filan deverê filan xwanê bixwe filan xwanê nexwe devê dolabê veke ne veke bigire ne veke. Ya ma tê ji xwediyê malê re tê tişta bêjê. Yan xwediyê malê wê rê bidê ber te. Êdî Avana evê ku layîqliqê diecibênin wilo dibê dibê bila dîn yanî kîjan dîn dînê İslamê Allah Quran bila eleqa xwe me newênê. Ji Allah Teala re weke dibê ji îşê me neştexil em çet em ji te çêtir zanin. Em em ji te çêtir zanin. Tu bixulqêne te erd û asîmana çêka tu ji me re bike şev û roj baranê bibarêne taam û fêkê me Şîn bike û wekî dî eleqa xwe me newêne. Ha wilo dibêjin. Gelê temaşevana xêra xwe teliya xwe li ekrana telefonê bidin. Ev ê ku nû hatine me bişopênin jî bila xêra we bê gelê temaşevana. Şopênekê taqîbatekê li me bikin. Ev ê ku nû hatine. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çavara. Baş Xwedê ji we razî bê. Belê. Em ê dîsa berdewam bikin ji ayetê Qur'ana pîroz. Ve in yukezzibuke feqed kuzzibet rusulun min qablike. Ya Muhammed. Heger ku qewmê te ev kafirê di zamanê te de te li virê biqul bênî jî xemgîn û mehzûn nebe. Feqed kuzzibet rusulun min qablike beriya te gelek resûl li virê hatine qulibandin. Yani ne tu tenê yî. Çi pêxemberê ku hatiye îlah qewmê wî wî li virê qulibandiye, henek û tinazê xwe pê kirine û gotiye tu ne pêxember î û em gotinê te qebûl nakin. Ya Muhammed mehzûn û xemgîn nebe wek teseliyekê ye. Da dilê pêxember xweş kê, sebra wî bênê. Ve ilallahi turci'ul umur. Hemû tişt wê li Allah vegerê. Her tişt wê werê ber destê Allah Teala. Ve ilallahi turci'ul umur. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Belê. Ya eyyuhen nas dîsa gelî mirova. Mesela bu cara di dua di vî suretî de Allah Teala bang li insana li mirova hemwa dike. Dibe ya eyyuhen nas gelî mirova. İnne wa'dallahi haqqun. Muhakkak wa'da Allah Teala haqqa. Ew soza ku Allah Teala daya ew peymana wî heq e. Yanî got bê hûn ê bimirin piştî mirinê careke dî hûn ê sax bibin ez ê we sax bikim hûn ê werin meydana mehşerê ez ê we heşr bikim we kom bikim ez ê hesab were bidime dîtin we li dinyayê we çi kiriye we çi nekiriye yan cennet yan cehenem li pêşa we ye. Ev heq e. Naxwe Fela tegurrennekumul hayatud dunya Bila heyat û jiyana dinyayê we nexapênê. Ev heyat û jiyana dinyayê xweşkatiya wê xemla wê bila we nexapênê berê we ji riya Allah Teala bila nezîvirênê. Ve la yegurrennekum billahil garûr û bila şeytanê xaponek jî we bi navê Allah bila we nexapêne. Yani cana şeytan insana bi çi dixapênê? Bi Allah Teala dixapênê. İnsan bi navê Allah Teala yani şeytan bi navê Allah Teala cana dixapênê. Bila heya we jî hebê. Çilo wê şeytan we bi navê Allah Teala wê we bixapênê? Mesela di rê li ber we ne. Rêke qenc e ji bo ku te berê te ji wê riya qenc vegerînî. Bi timametî nabe were riya pîs. Wê ji wê riya qenctir berê te bide rêke ew jî qenc e lê ne weke wê. Yan jî ayetna, hedîsna wê xelet bide manekirin gote bi wan ayet û hedîsa te bixapêne. Ava bû bi navê Allah Teala cana şeytan bi navê Allah Teala dixapêne. Dêna xwe bidin van munafiqê dinyayê van serok û mezinê di dinyayê de li vê rojhilata navîn û wî welatê ku miletê wê hinekî misliman e, milet piçekî misliman e, serok û mezinê wa çi dikin? Qanûnê Allah Teala qebûl nakin. Lê dîsa jî dibe misliman in. Şerîata Allah Teala vê Quranê qebûl nakin. Layîqliqê û demokrasiyê qebûl dikin. Ê digel vê jî. Car carna navê înşallah, maşallah, bismillah, Allahu ekber tiştine îslamî ji devê wa derdikevin. Carna li mêj dikin, rojî jî digirin. Wê car carna tiştikine îslamî bêjin ku însana bixapênin. Ya serê xwe secdê nerakê jî piştî ku layîqliqê û demokrasiyê qebûl bike. Bê hakimiyet ji millet re ye. Hakimiyeta ku înil hukmu illa lillahi hakimiyet ne ji ti kesî re ye. Ji Allah re ye. Wê heqê hakimiyetê û yönetimê û qanûnçêkirinê ji Allah bistênê. Demokrasiyê û layîqliqê qebûl bike ew ji çerçeva Îslamê derdikeve ew ne misliman û kafir e. Ê îdî Wê çi bike? Ji bo ku însana berê wa bidê ser layîqliqê û demokrasiyê, wê car carna tiştine îslamî jî, ayet û hedîsna jî wê bêjê, Haydî vanê wilo ava bi navê Allah Teala însana dixapênin. Îdî Allah Teala me hişyar dike dibê wela yugurrennekum billahil garûr bila şeytanê xaponek, îdî şeytanê cinî hene û şeytanê însanî hene. Yani du qismê şeytana hene. Şeytanê cin û şeytanê ins. Yani insan heye go şeytana. Çıqa kesê go berê te ji Allah Teala vegerêne û şeytana. İnsanekî hevalê te ya mesela berê te ji Allah Teala vegerêne, berê te ji İslamê vegerêne, berê te bidê ser haramiya bû şeytan. Nehêlê tu li mêj bikê, nehêlê tu xwe binixumênê. Henek û tinazê xwe bi mêja te bike, henek û tinazê xwe bi tesettura te bike heta ku êdî tu dev ji tesetturê berdê ava û bû şeytan. Şeytan ji te re digo xwe nenixumêne, mesela ji pîreke misliman heye xwe dinixumênê, çiqas şeytan dikeve qelbê wê de, di qelbê wê de derbas dike ya û dibê xwe nenixumêne, tu jî weke hevalê xwe ba, hevalê te hemû ev vekirîna, tu jî xwe veka bi çi nixumandina. Şeytan kur û nake wê ji rê dernaxe. Dev ji tesetura xwe bernadê. Lê hevaleke wê wê henekê xwe pê ke. Mesela tesetur xwe nixuman li gorî İslamê wê bê a tu tê de weke ixtiyara lê hatî. Tu weke pîra bûyî. Da çi cilin te li xwe kirine mihot bê qey tu yeke ixtiyarî xaltîkê metikê yê wilo bêjin weke wê pîr dikin ixtiyar dê nîşandan. Ava li vê dirê wê bê wa naxwe di va cila de ez yekem weke ixtiyar xuya dikim, ez yekem weke pîr xuya dikim. Ava te jî dev ji tesetturê berda. Ava tişta ku heta niha şeytan kur û nedikir, pê nedida kirin, bi yek kelîma ku hevala wê jê re gotî wela tu tê de weke pîrayî bi van cila, bi va kirasa, bi vê çarşevê tu weke ixtiyara lê tê. Xaltîkê, metikê welo wî çavî lê mêzan Ava bi wê gotinê kir ku êdî dev ji tesetura xwe berda. Ava şeytanekî însî, şeytanê ins e, yanî însaneke tişta ku şeytanê dî nekirî evî şeytanî kir. Ha êdî şeytanê cin hene û şeytanê însan hene, divê ku ev şeytan heya me ji wa hebe ku me nexapêne. Û bi navê Allah. Inne şeytane lekum aduwwun fettexizuhu aduwwen. Muhakkak şeytan ji we re neyar e, hûn jî wî bikine neyarê xwe. Şeytan neyarê we ye. Ê kî got ew neyarê we ye, ê hûn jî wî ji xwe re bikine neyar. Ê dibe ku em jî bi şeytan re em neyartî û dijminayiyê em bikin. Innema yed'u hizbehu liyekunu min ashabis se'ir. Ev şeytan dibakê hîzba xwe, dibakê hevalbendê xwe, tarafdarê xwe, partiya xwe, hîzb û şeytan, hîzba xwe, hîzb mane alîgir, piştgir, hevalbend, partî, tarafdar. Ji bo çi? Ji bo ku bibine ji hevalê êgir. Şeytan bakê wan ku ew jî bibine ji hevalê agir. Ew jî bikevine agir de. Vêga Quran behsa du hîzba dike. Di Quranê de du hîzb hene. Hîzb mana alîgir, tarafdar, partî. Em wilo bêjin da werê fêmê. Du Allah Teala navê du hîzba dibêje di Quranê de. Hîzbullah û Hîzbu Şeytan. Yani insanê dünyayê hemû du taraf in. Du taraf. Sê taraf nînin. İnsanê dünyayê hemû yan vî tarafî ne, li tarafê Allah Teala yan li tarafê şeytan e. Ê ku li tarafê Allah Teala bê alîgirê Allah Teala bê îman û bawerî bi Allah Teala û pêxemberê wî kitaba wî bi roja qiyametê îman û bawerî anî be vane Hîzbullah in. Yani Ê Musliman bawermend. Û yê ku îmanê û baweriyê bi Allah Teala û bi Resûlê û Pêxemberî û kitaba wî newêne wana hîzb û şeytan. Îmanê bi şeytan têne bûne hîzb û şeytan. Yani yan. Alîgirê Allah Teala yan alîgirê şeytan e. Ji di hîzba pê bil dunyayê de nîn. Însanê dunyayê ji roja ewil ji babê me Adem heta îro û heta qiyametê. Însan wê bine du sinif. Du sinif însan hene. Ya wê bine Hîzbullah ya wê bine Hîzbu Şeytan. Ji vê pê ve ya siya nîne. Lê em ne got hinek bi navê orgutina û partîna derketine navê xwe danîne Hîzbullah em ne behsa wa dikin. Her kesê musliman heqîqî, her kesê ku bê ez musliman im, ez bawermend im, eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlah nîn û Muhammed Resûlê wî ye. Quranê kîtab qebûl bike ew çi ye? Ew musliman e, bawermend e û Hîzbullah e. Û çiqa kesê ku bê ez Allah bi îlahtî qebûl nakim, ez Muhammed pêxembertî qebûl nakim, ez Quranê kîtab qebûl nakim, ez dînê Îslamê dîn qebûl nakim, ew dibe kafir, ew dibe Ê alîgirê şeytan ew dibê hizbû şeytan. Fêmû gelî temaşevan. Elhamdülillah. Ya temaşevana zerka ma avê nemereye. Tasa ma avê nemereye. Em jî mecbûr di galonka de avê dibixwin. Ha, Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu çavarevan hevalê gunu hatin. Aleyküm selam Ferhat. Hevalê Ferhat çavar ana ve sehne. Gelê van moderatora zû bi zû xelkê bêdeng nekin. İnsanê gune û zêde tiştê fahş û çapal bêjê dengê waqut nekin gelê temaşevana. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam. Hevalê abîr û sebîl Xwedê ji te razî bê ser çavê min ehlen ve sehlen. Aleyküm selam. Hmm. Belê gelê temaşevane niha ev ayeta hefta. Me niha me got em ê dîsa bêjin dibê ellezîne keferû me got ev Quran beşîr û nezîr e. Beşîr jalîkî be mizgîniyê didê bawermenda mizgîniya cennetê didê we û jalîkî ve nezîr e. Nezîr yanî kafira ditirsenê bagirê cehennemê. Hevalê Naîf aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Êdî yek ji wan ayetê ku mizgîniyê didê û bawermenda û kafira jî ditirsenê bi cehennemê ve dîsa yek ji van ayetas ayeta hefta ji suretê Fatir dibê ellezîne keferû heçî wanê ku kafir bûne bûne kafir yanî înkar kirine. Înkara Allah Teala û pêxemberê wî û kîtaba wî, qanûn û şerîeta wî kirina, helalê wî helal qebûl nekirina, heramê wî heram qebûl nekirina, henek û tinazê xwe bi qanûn û nîzama wî kirina, ev dibine kafir. Ê helbet ji va kafira re divê ku cezakek hebe. Lehum ezabun şedîdun. Ji wa re ezabekî dijwar heye. Mana tu dewletekê de bî. Tu li ber wê dewletê rabî. Tu qanûnê wê dewletê tu qebûl nekî. Ew dewlet wê te ceza bike an wê te xelat bike. Yanî wê xelat, ödül, madalya, maaş, qencî wê li te bike an wê te ceza bike. Ka bêjin. Yani her tu dewleteke ji dewletê di dunyayê de 200 300 heb dewlet hene. Ya dev ji dewleta berda here şirketekê, here dikaneka xwarinê, here çayxanekê, cê çayê di wir de bişixule, çayxanekê de bişixule, dev ji dewlet û mewleta berda. Here di fabrîqekê de, çayxanekê de, di luquntekê de, di metamekê de bişixule û ji xwediyê wê çayxanê re îtaetê neke, biya wî neke. Kabê ma wê çi ji te bike? Wê te li ba xwe bihêlî saetekê yan na? Wê maaş bidê te an na? Na, ji xwe nahêlê tu çayxana wî de bisekinî bê derkeve tu bi kêrî min nayê. Tu di wê dewletê de bê, tu li ber wê dewletê rabê tu qanûn û nîzamê wê dewletê tu qebûl nekî ew dewlet wê çi ji te ke? Wê te teror îlan bike, wê te bikuje. Wê te bike heps û zîndana de. Ê Allah Teala jî dibê dunya dunyaya min e, erd erda min e. Min we xuliqandiye û min ji we re qanûn şiyandiye. Ev anayasa. Hûn vê qanûnê qebûl nekin, hûn li hember wê rabin neyartî û dijminayiyê pê re bikin, hûn dibine kafir, ji wa re ezabekî dijwar heye. Fêmû? Lê wellezîne amenû we amilu's-salîhatî Lê heçî wanê ku îman anîn û emelê salih kiribin. Îman û bawerî bi Allah Teala, bi roja qiyametê û pêxemberê wî, bi kîtaba wî, bi vê anayasa wî îman û bawerî anîbin û emelê salih kiribin. Emelê salih çi ye? Çiqa tiştê ku Allah û Resûlê wî gotibê baş e, qenc e, menfîeta dinya û axiretê tê de hebe, tu wî bikê. Û çiqa tiştê ku gotî xirab e, zerar e li dinya û axiretê tu xwe jê dûr bikê. A bi emelê saliha ji wayê wilo re jî lehum mexfîretun. Ji wa re efû heye. Yanî wê Allah Teala gunhê wan efû bike. Wa ecrun kebîrun û xelateke mezin, ucreteke mezin ji wa re heye ku çi ye? Go cennet e. Pêmo gelî temaşevanan. Yani bila ev mijar bila baş werê fehmê. Hevalê Abîr û Sebîl min fêm nekiriye û ka dîs Hevalê Abîr û Sebîl ka min fehm nekir wala. Ka evan hevalê gunû hatine bi xêra xwe me bişopênin. Şopandinekê li me bikin, tehqîqatekê, taqîbatekê li me bikin. Xwedê ji we razî be ser çavan e. Ehlen we sehlen. Ser çava baş Xwedê ji we razî bî. Umudum sin Xwedê ji we razî bî. Van me dere torê me tev de Xwedê ji we razî bî. Estağfirullah lazim. Gelê temaşevanê ku nû hatin bi xêra xwe me bişopênin. Taqîbatekên me bikin. Belê gelê temaşevan ayeteke dinê jî sûretê Fatir ayeta 19 û berdewama wê. Rabbê alemê dibê we ma yestewîl e'ma wel basîr. E'ma ê kor û basîr yê bi çav nabine yek. Ne wek hev in. We ma yestewîl e'ma wel basîr. Yekî bi çav bê û yekî kor bê. Ma dibine ye wek hev. Yani dibine yek. Na. Ê de mesela ê kor ê kafir in. Kafir weke yekî bi kor e. Û bawermend weke yekî bi çav e. Allah Teala di vir de dibê kor û bi çav nabine yek yanî bawermend û kafir nabine yek. Wele zulûmat û wele nûr. Tarîtî û ronahî jî nabine yek. Ma tarîtî û ronahî dibine yek. Yanî kufr û îman nabine yek. Kufr tarîtî ye, îman baweriya bi Allah Teala nûr e, rehnî ye. Nabine yek. Bê çawa tarîbûn û ronahî nabe yek, kufr û îman jî nabe yek. Wela wela zil û wela harûr sih û germ tav yanî li ber sihê û li ber tavê ma dibe wek hev na. Ew jî nabe yek. Wa ma yestewil ehya'u welel emwat. Ê sax û ê mirî jî nabine yek. Yan yekî sax bê û yekî mirî bê. Ma dibine wek hev na. Însanê bawermend ew î weke sax bê. Însanê kafir weke yekî mirî bê. Yanî kafir weke miriya ye. Allah Teala kafira dişibênê weke yekî însanekî mirî. Yanî ew ê kafir erê sax e, dixwe divexwe lê yî mirî ye. Çilo yî mirî ye? Ya Rabbê xwe nas nake. Nizane ji bo çi hatiye xuliqandin. Ew rêya ku Rabbê wî daye ber ew qanûn û şerîeta ku Rabbê wî daye ber wê rê nas nake. Eva weke yekî mirî ye. Ma yekî mirî rê nas dike? Na. Ê însanê kafir jî ku vê riya Rabbê xwe de nameşê, bi weke yekî mirî. Wa ma yestewil ehya'u welel emwat. Yekî sax û yekî mirî, ê sax û mirî nabine yek. Belê. Herê, herê, belê, belê. Gelê temaşevana. Belê umudumsun min ser çavam tu nas kirî belê ehlen ve sehlen. Hasbunallahu ve ni'mel vekîl. Belê hevala gelê hevala gotî ma hûn ku dirêne gelê temaşevana em li Swîsre ne. Belê. Ya heval weswese ji teref şeytan ve ya. Divê ku em guh lê nekin. Got te dev jê berda, tu pey neketî, te biya wê nekir, wê mecbûr dev ji te berdê. Belê numera min ya berê ya li ser WhatsAppê hûn karin min re xeber din hevalê Ferhat. Yani Xwedê ji we razî be ser çavan. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ka hevalê Ramazan bila werê. Belê hevalê abî Elhamdülillah cew haqi Allah Teala Ez ê qepat bikim. Dolmîş bûye. Na dengê te xweş nayê ana. Haydi oğul. Ha ya. Ê tamam ez ê derkevim xatirê te xwe dengê te hatî ca. Cey temaşevana. Haydi oğul ser çavana. Belê. Neka gelî temaşevana vanê ku nû hatin. Ya xêra xwe me bişopênin taqîbatekên me bikin. Aleyküm selam. Xwedê salih ke inşallah. Xwedê Teala zaroka salih bike inşallah Xwedê we bêlê. Belê. Rabbê alemê mizgîniyekê dê. Divê innellezîne yetlûne kitaballahi. İnnellezîne yetlûne kitaballahi. Em muheqeq wanê ku kitaba Allah Teala dixwînin. Xwendin ne ew e weke papaxanekî tu bixwînî û tu devşê berdî. Tîlaweta Quranê ew e ku tu mana wê tedebbur û tefekkur bikê û tu pê emel bikê, tu qebûl bikê, îman û baweriyê pê bênî. Wa eqamu salata û li mêja xwe îqame dikin, heqê li mêjê didinê de. Wa enfequ mimma rezaqnahum û ji wî rizqê ku me daye wan, me me daye wan. Allah Teala dibê me rizq daye wan, ji wî rizqî xerc dikin. Sirren û elaniye bi dizî jî û bi eşkereyî jî, cana bi dizî û cana bi eşkereyî. Ha vanê wilo yercûne tîcareten len tebûr. Awana tîcareteke wilo ji Xwedê hêvî dikin ku xisar tê de nîne. Tîcareteke ku xisarî tê de nîne. Ne weke tîcareta dinyayê. Ana tîcareta dinyayê de cana mo tîcaretekê dikê, danûstandinekê dikê, mo tê de kar jî dikê û cana mo tê de dixisirê jî. Yek heye ereba dikirê û difiroşê, xaniya dikirê û difiroşê, dikana wî heye, cila, firaxa dikirê û difiroşê. Cana kar dike, cana zerar dike. Top tavêjê, îflas dike. Ticareta dünyayê wilo ye. Lê wedê ku Allah Teala dibê ê ku kîtaba Allah Teala bixwênê, heqê wê bidiyê de, pê emel bike û li mêja xwe îqame bike, heqê li mêjê bidiyê de. Û ji wî rizqê ku me dayê de xerc bike bi dizî û başikera, ewana tîcareteke wilo, tîcareteke wilo bi Allah Teala dikin ku ti carî xisar tê de nîne. Garantî ye, garantî. Liyuweffiyehum ucurehum. Wê Allah Teala ucreta wa, xelata wa bidê wa û ve yezîdehum min fezlihî. Wê ji fezla xwe, ji camêriya xwe û ji kerema xwe wê li wa zêdetir bike. Wê li wa zêde bike. Innehu xefûrun şekûrun. Allah î xefûr e û şekûr e. Xefûr e yanî guneha efû dike û şekûr e şikrê dike. Yanî qebûl dike. Îbadetê ku ji bo wî werê kirin qebûl dike. Erê. Wellezî ewheyne îleyke minel kîtab huvel heq. Wellezîne Wellezî ew tişta ku ewheyne îleyke minel kîtabî ew tiştê ku ji kîtabê me ji te re wehî kiriye ya Muhammed Ev kitaba ku me ji te re wehî şiyandiye ev Quran huwel heq ew ya rast e. Heq e. Mesela Allah Teala dibê ev kitaba ku me ji te re şiyandî heq e. Tu dibê na wela Quran ne heq e. E ya va ew insanê ku wilo bêjê ew dibê kafir. Redda Allah Teala dike. Tişta ku Allah bê heq e ew bê batil e. Dibê kafir. Tişta ku bê Allah Allah Teala ku bê qenca dibê na wela pîsa. Tiştê ku bê Allah Teala gotî pîs e dibê na wela qenca. Ew însanê wî dibê kafir. Yani tişta ku Allah Teala jê re got reş dibê ku em jî wê reş qebûl bikin. Tiştê ku Allah Teala jê re bê spî dibê ku em jî spî qebûl bikin. Allah Teala gotibê reş dibê na wela spî. Ji tişta ku Allah Teala Allah Teala jê re gotibê spî dibê na wela reş e. Te îhtîrazê tu Allah Teala bike te Allah Teala li virê biqulbênî tu dibê kafir. Ê cihê kafira jî cehenemê ye. Fêm bû? Bê çawa tu dewletekê de bê. Tu qanûna wê dewletê tu qebûl nekê. Tu li ber wê dewletê tu rabê. Bê çiro dewlet te ceza dike, te teror îlan dike. Allah Teala jî te kafir îlan dike. Got tu li hember vê qanûnê rabê. Ê cezayê kafira jî çi ye? Cehenemê ye. Fêm bû. Ayeta beriya niha me xwend me got çi? Got ellezîne keferû lehum ezabun şedîd. Ewanê kafir ji wan re ezabekî dijwar heye. Lê wellezîne amenû yê ku îman û bawerî anîbin û emîlû salîhatî lehum mexfîretun û ecrun kebîr. Ji wan re ucret heye, mexfîret heye, efûkirin heye û ucreteke mezin ji wan re heye. Fêm bû? Ev kîtab heq e û museddiqen lîma beyne yedeyhî û wa kîtabê beriya xwe jî rast didêrê. Kîtabê beriya xwe Tewrat û Încîlê yanî dibê kîtabek Allah Teala bi navê Tewratê heye, kîtabek Allah Teala bi navê Încîlê heye, kîtabeke Allah Teala bi navê Zebûrê heye. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Elhamdülillah bi xeyr. Keyf ent? آه مغلوق آه مغلق في يوم السبت والأحد مغلق اه اوكي آه, لكن يوم الاثنين آه مفتوح آه. ايوه السلام أهلا وسهلا Naxwe ev Quran ev Quran kitabê beriya xwe Tewrat û Încîlê rast didêrê. Yanî dibe kitabek Allah Teala bi navê Încîlê hatiye ji Îsa pêxember re. Kitabek Allah Teala bi navê Tewratê hatiye ji Mûsa pêxember re. Kitabek Allah Teala bi navê Zebûrê hatiye ji Dawûd pêxember re. Lê belê mana wê ne ew e ku êdî niha ê ku li pey Tewrat û Încîlê herin a li ser heqiyê ne. Na. Piştî ku Quran kitaba dawiyê ku hat, kitabê beriya xwe nesix kir. Hukmê wan rakir. Ew nesix bûn, betal bûn. Ji xwe Tewrat û Încîla orjînal ya heqîqî ku Allah Teala şiyandî ji xwe nîne, nemaye. Welew hebe jî çênabê tu bidê pey wê. Çênabê tu bidê pey wê. Kitaba dawiyê Quran divê ku em li pey Quranê here. Ku piştî Quranê re kitabeke dî hatana, Quran jî betal dibû. Lê belê piştî Quranê kitab nema tên. Xilas. Heta qiyametê ev e. Fêmo. Ebu Xettaba li Kurdî tu dixwazê werê. Belê Umudum min tu nas kirî na tu nas dikim çawa. Umud Umudum min tu nas kirî. Ji te re me dîsa te kirin moderator. Evet. Mesela em şertek şertê îmanê baweriya bi hemû kitaba ye. Em Tewrat û Încîl û Zebûrê em qebûl dikin. Em qebûl nekin ji xwe îman çênabe, em dibine kafir. Însanekî. Got Tewratê qebûl neke, bê kîtabeke Allah Teala bi navê Tewratê nehatiye. Kîtabeke Allah Teala bi navê Încîlê nehatiye, nîne. Got înkar bike ji xwe îmana wî çenabe dibe kafir. Şertek şertê îmanê baweriya bi hemû pêxembera ye û baweriya bi hemû kîtaba ye. Çar kîtab, Tewrat, Încîl, Zebûr, herî dawî Quran. Em ê baweriyê bên ku Tewrateke Allah Teala heye, Încîleke wî heye û Zebûreke wî heye û Quraneke wî heye. Lê ne got tê bêjê ev Tewrat û Încîla ku niha heye jî tilpey herê tî li ser heqiyê yî. Na. Ev Tewrat û Încîla ku niha heye piştî Quran ku hatî tilpey Tewratê herê jî tilpey Încîlê herê tu delaletê dê tu dirêşaşîtê ji xwe Încîla heqîqî nîne. Tewrata heqîqî tune welew ku hebê jî ku Quran hat bi hatina Quranê re ew kîtabê dî betal bûn. Betal. Yanî çênabê tilpey wa herê. Piştî Quranê re kîtab nayên. Ku piştî vê kîtabeke nû hatibana ev Quran jî betal dibû. Ha niha em ê li pey Quranê çin, li pey şopa Quranê çin. Ku piştî vê Quranê re kîtabeke dî werê ji xwe nayê ku hatana ev Quran betal dibe. Îdî em ê xwe bi kîtaba nû bigirin, em ê li ser şopa kîtaba nû em ê herin, em ê wê bikine qanûn û nîzam ji xwe re. Ha mana wê ev e. Çê nabe tu bê wela ev ê niha fillah û yehûdiyê ku li pey Tewrat û Încîlê ne jî û vê Quranê înkar dikin a li ser heqiyê ne wê hene cennetê tu nikarî wilo bêjî. Dibê ku tu vê Quranê qebûl bikî. Ev Quran dibêje kî tê li pey min, tê li pey Quranê herî. Kitabê beriyê betal bû. Fêm bû? Gava Încîl hat, Tewrat betal bû. Gava Quran hat îdî Încîl betal bû. Tewrat beriya Încîlê bû. Însanekî bixwestana li ser ya rastiyê be herê cennetê divê ku bi Tewratê emel bike. Biya Tewratê bike. Heta kengî heta ku Încîl hat. Piştî ku Încîl hat divê ku îdî li pey Încîlê herê. Ku bêna wela ez Tewratê terk nakim, ez Încîlê li pey wê naçim ew hingî dibû kafir. Mezeban Yehûdiya wilo kir. Piştî Tewratê re ku Încîl hat, zehfê Yehûdiya Încîl qebûl nekirin. Got em dev ji Tewratê bernadin, em Încîlê qebûl nakin, ew bûn ji rê derketin, bûne kafir. Însanekî bixwestane hîdayet bibe, dibe ku li pey Încîlê herê. Ê piştî Încîlê jî çi hat? Ev Quran hat. Qurana pîroz. Ê dibe ku êdî tu Quranê bişopênê, taqîb kê. Fêm bû? Ya tu fêm nakê eşîret. Tu fêm nakê em dibê çi tu dibê çi. Em dibê kîtaba Allah Teala bi navê Încîl û Tewratê heye em înkar nakin. Em vê dirê înkar nakin. Kîtabek Allah Allah Teala bi navê Tewratê heye, bi navê Încîlê heye, tu nikarî înkar bikî. Tu înkar bikî tu dibê kafir. Lê belê divê ku tu Quranê qebûl bikî, tu Quranê qebûl nekî dîsa tu bûyî kafir. Çê nabe ku tu bê Tewrat û Încîl heq in. Eva ku niha destê wa de ye. Welew ya orjînal jî bê pê nelîst bên jî dîsa tu li pey naçî. Încîl û Tewrata orjînal nemaye. Welew ma bê jî tu li pey nikarî herê. Çê nabe tu li pey herê. Çênavê tu bikê anayasa. Kîtaba dawî em ê wê bikine anayasa. Weke niha dewlet qanûna çêdikê. Qanûna ku îsal derxistî. Wa qanûnê beriya xwe îptal nake. Te dît bê ev qanûna nû kete yürürlükê de. Ev qanûnê kevin yürürlükten rabû. Dibê yürürlükten kaldırıldî. Qanûna nû qanûnê kevin ji yürürlükê radike. Êdî çênabe tu li pey qanûnê kevin herê. Dewletê çi qanûna nû derxist divê ku milet li pey wê qanûnê herê. Ku li pey wê qanûnê neçê dewlet wa ceza dike. Tu ji dewletê re bêje heyra ez ê li pey qanûna te ya par çim ya du sal berê ya 20 sal berê ez vê qanûna nû qebûl nakim dewlet qîma wê nayê ji te re wê te ceza bike. Êdî Allah Teala jî dibê min kîtaba dawiyê kîjan şiyand hûn ê li pey wê çin. Ê kîtaba dawiyê çi ye? Quran e. Piştî Quranê re kîtab neman tê. Got şayet hatana ev Quran jî êdî betal dibû. Ev ji yürürlükê îptal dibê. Hukmê wê geçersiz betal dibe. Em ê xwe bi kitaba nû bigirin. Lê êdî kitaba nû nayê. Piştî Quranê de kitab xilas. Fêmû? Ka were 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 Ebu Xettab El Kurdî. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هاي Ebu Xettab El Kurdî. Baş in canê saxî Xwedê ji te razî be. والله مبيدي Baş inşallah. مبيدي أتكر والله Xwedê ji te razî be rehma Xwedê te. أي والله حتى إن شاء الله باشي لسر سرين إذا والله سر سري من الله سبحانه وتعالى سر سر راضي به سر تشتي تدكي برسي قالك Xwedê ji بشي te ما razî be. والله قالك سري ما بتبلنده وخلكي وقتا قالك سري ما Xwedê ji te بتبلنده بس حمي وقتا أري والله هر کس خبری پیش razî be. سر بجه بل خبرنا تلوي تبه أري والله Bila xeberê wa ji wan re ne. Karwan wê diriya xwe de bimeşe û se wê biewtin. أري والله أري والله Yani. لا استربجم كل اشراف بدا من له بالاسباب Eh? يزيد اشراف مدرو بدا من Belê belê ya. وكي Xwedê ji حشرات te razî be. من والله Erê wala. عربي خبر دي Erê ne zanim ez dibînim wayê ku bi erebî dinivîsênî jî zanim bixwînim ez fehm dikim bila binivîsênim. والله لو تغز كيف خاشم تبقى قروي والله Serim ji wan nayê. نعم مري مري Vayê سيدا kafir dibînim mesela çika neka vayê ku nû hatin me bişopêne. Gelî moderatora zû bi zû xelkê bêdimezên yekî xeber kiribû ewî suatî xeber bi İslamê kiribû. Yani ها بقولوا ها مثل ما خبر ديني كسي ديني من مساعدة ناكي بم خراب ديني هناك بكن ام خبر أي. ديني كسي ناكن مثلا او كافر خبر ديني متكنا جناب علي راسي جناب ابن ذاته شلوي والله بس باشم الحمد لله بلا كير خبر. جبنا امشي الله ام بيش كذا ان شاء الله روق ولا ان شاء الله امشي ببن وقت خاص كاد سويسرا ده بوما والله بوما خوندكار لبن نبدا سيستم بوما خوندكار تا الجمتا كير بوما الحمد لله كيف مخاش بو يعني سلامتي الحمد لله زغتي واقف تمرك استغفر جزاك الله خيرا كا من بكر مشرف له انت نجي انت نجي من ضعيف ولا جنت لا ضعيف انترنت من كثير الزعيم والله سيدا انترنت ضعيف دنك تباش ناكل سيد درس التوحيد تدانا بني باشا هو بقولك باشا أري والله التوحيد أري يعني والله. قالك الحمد لله رب العالمين أري والله وجزاك الله خيرا وبارك الله فيك برسي الله سبحانه وتعالى منوي دلال دلال حسن صفاته العليا خيرات هذا خير الجزاء هذا وجنة هذا وهرتني سر جاي إصلاح جاي توحيد وبرستي سيدا وشاني زندي بكي أه مگوت وشاني زندي بكي تجي وشانت بكي والله جارنا الزمن كوبي بينج بلاغة يعني أو حسابي من حيش جون حيش حسابي من أبا أنا أحسب. Reqemî nuha ye. Belê belê. Diçe. Baş. Eger inşallah dîsa vekira min dîsa inşallah ve yani ez werim cem te. Dersî te xweş in wallah. Bi rastî Seyda bi rastî yani milletê me milletê Kurdî yani gelek muhtacî wekî te ne. Belê. Gelek. Yani her timî ona yani nesekine wallah keyfê me xweş e bi te re. Hay Muslime Şivan Isleka. Den اسمك اسمك تمام بسم الله بارك الله فيك جزاك الله خيرا بس جبير مكة اه اشراف بدأ من بك مش جزاك الله Tamam خيرا inşallah. بارك الله كان فيك هبقى والسلام عليكم ورحمة عبارة الله وبركاته وقل أهلا وسهلا الله يخليك لازم قال لي طبعا شوانا وشان نهال بدي تشوا وشان بدي دكشني بس جريك إن شاء الله بيتي دنينا قال لي طبعا شوانا مي نابرك بدني دا كامينة خير خوشي دم وفي فيديو ما داوية بخير أخوة يورما تعليق على سر بكن وباع جبينن وبي حسابي ما ينوجي تعقيباتك كده بكن من خير خوشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. داخواز و بانگوازیا مهری داوی. ابا حمد و پسن هرجی الله رب رب العالمین.